Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translate English to Rohingya. English to Rohingya language translate, episode 21. Number 1 verb, 2 number ma noun, 3 number ma adjective, 4 number ma adverb. Two type of language translate English Rohingya. My Facebook page follow goriba. Añár Facebook page hoiyé de asé, onora follow gori diba. Ar channel uá subscribe gori diba, har ekkán video onorar hañsé aibó. First saiyum de 2 number or mazé precise verb translate Rohingya son, solon, seat ot boiyon, chair meaning gore de híinolla ari ane diriya. 3 number or mazé default verb translate Rohingya son nafak goron. Zehón ekkán nafak gore de híinolla bebohar gori fariba. 4 number or mazé fair adjective translate Rohingya son biyar mela. Zehón biyar mela de híinoriya. 5 number unfair adjective translate Rohingya son behalal. 6 number or mazé legal adjective translate Rohingya son kanunor bútore, kanuni bútore. 7 number or mazé illegal adjective translate Rohingya son bekanunor bútore. Infer imply verb translate Rohingya son gurai don. Zehón ekkán gurai de híinolla ariya. 9 number or mazé asé de assiduous, diligent adjective translate Rohingya son mehénnot. 10 number or mazé asé de restriction noun translate Rohingya son baza, bazaiye, bazon. Baza bazile ane diri. 11 or mazé conform verb translate Rohingya son háti muúntu foron. 12 number or mazé ensure verb translate Rohingya son háti gori hámaka. 14 number or mazé asé persuasive verb translate Rohingya son fisali goron. Zehón ekkán fisali gore de híinolla ane diri. 14 number or mazé asé reconcile verb translate Rohingya son manon, hotáre manon. Hotá mana manilla ane diriya. 15 number or mazé saiyum de pacify verb translate Rohingya son hánta goron. Honó uggwá manúic hañder óile hánta gore de híinolla ane diriya. 16 number or mazé saiyum de ignite verb translate Rohingya son dorai don.